Pininitum kopi puthak sila bang so perang ke bang nitum phapon ma blongte nilitum non ke bang ji ingdeng kriketom sot ri chorong bahan ke thai kani ka talon ponji lake non ke bang ji 13 December 2025 lasi soani phan nilitum reception committee hoi pen pini ladak borjan ha war mate bokajan ha war mate karbing longa radatum phanisi message ke piang tong la pahan lo nilitum piningan ke ning kan kriketom labang so ke chok pon po lasin litom dak sot ri cho arong kidu ke thak pen nak lok kaprek ni litom dak kaching thor war side tame long bom lo manon nang li ta do la lasi lasor ni bangke ni litom mission me advance si labang so ka talon tame pat chun bon po lasi pinangan ladak ni litom ka chisi ka chetang ka chedang bon se tame do lo ni litom mo ali sarpo chup ha ponji la ke litom kaching hon man ke do Dr. Tuliram Ronghang CM Karbinglong Tunmas Council alang lipansi alui sarpua man banga chuphawan po lapen lasona thasi guest of honor long bangke man kedo Amor Singh Tiso MP lasona thasi ilitum kaching hon local MEC ang pata EM Sar Sorjorong par alang lipans tame chuphapon lason thasi ako ke haipi kadom terang pi MEC Suruputhar alang lituman si chophapon lo lasi lason thasi da kaprek board chairman nomhan tame ka chophapon dola lapenda student organization cultural organization bendak lok dak nilitum te bok tera tumhan tame ronga sa robasar sorkari sorkaman tumhan tame ka chophapon do lasi lasoni kaduka be arada tumhan mate man ke do tumhan tame si chuniri la pahan lo nanglitum hala swarni bang nanglitum RD nange pidi phansin nilitum mahin pen chuniri padopon lo ha swarni bhan ka chisik pon la ke nilitum majai mek la pan lo ke chengsi bang ke baji truck pen bang ke half marathon race do pon po la pen baji truck si bang ke min get kangpu la pen stage kangpu do pon po la pen baji ner ke bang ke la ke karbikur pho bhan amilur ke kai ase la so long bang ke kachari point amela pon lo sodri cho milur ke kai point la ke sundar ingti ex vice chairman Bokan municipal board la pen lijang amilur kai point bang Sombor Singh ingti tungjang bang ke anon killing GB lason thasi hanjang bang ke Sri Komolbe ijang bang ke Sri Chandro Tiso kronjang bang ke Sri Laichan Teron lason thasi 8:30 apor bang ke pathu parong ro stami do ponji la pen 9:30 bang ke rong isi leader tum chingwai do po ang parta rong isi tum han ka char cho mai pa do bon po la so phi bang ke litum baji kebrajit te ma tea break doji la pen baji si pen bang ke ratamai pi padu pon po ang parta la so along si ala len pata si tami ron pon po posi dang litum program se do long teng mai padu pon lo la si pini litum la sa perang ke long pen kapaklang penyalam the ke lan vel lo la si pini tong si kot pen perang ke atum stame nan chetong non pot alang litum man se choro par lo la si pini alam the bangalan vel lo kar lo nam tu macen pan kardo bajer lo niltum ladak sorichu arat matangte dak non sorichu amhang ke thegani December 13 la pen angdeng ta 13 lo lasi labangso ahut pachi tonun si dak sorichu youth club ahin pen la half marathon labangso ajai mek bang biponji madangte pining pan ke ingdeng thompo third marathon la boson lo lasi labangso long niltum sorichu youth club pen kachuningri madangte karbeng long arat aphan same chuningri pon lo je labangso marathon along sport aning ke hangatum madangte marathon ke kat veratum atuman sami je labangso along participant dunji phan si chuhang pon lo athe online mas tami chok lapen offline tami chok ji lasin nangtum karbeng long atok anu kiduan la labangso pini labangso channel long nangtum ki thek long pen dak contact number madangti advertisements tami nangtum long ponji lasin labangso long contact pon pen nangtum kiwang pen ladak 13 foundation di Soricho village labangso along tabi nang ki dunji phasi chuning ri lo lapen isi birta ki mitho bangke lahan lo je pine bangke or karbeng long chot kali all Assam pen tami participate atum wangji lapen all Assam pen abad tami non pini contact pen nang libom lang Arunachal Pradesh pen tami
contact si dolo hapen atum sami participate wangji pusi tum pan berta nang lelo lapen UP matang te Uttar Pradesh asitian tum sami labangso half marathon long nang chipati donji pan wangji pusi berta nang lelo lasi Ladakh don future bangke all India laposal si Ladakh mande tahai lasi kado kabe karbeng long aratum sami labangso half marathon long nang jono pasi jang kon lo si facilities abang ke lan lo t-shirt tami long ponji lapen complete medal batang de complete certificates tami long ponji lapen prize tami mission prize tami long ponji si lan lo sini